La sua scelta... Ottimamente! E dunque... Dobbiamo ucciderla... Sicuro! E non ti basteria a rompergliela... Se fracasare le spade... Non ho voglio ammazzarlo ma farlo in cento brani! Non hai buone arme! Cospetto! Opria questo moschetto... E poi questa pistola... E poi... Non basta! E basta! Oh, prendi! Questo per il sole... Questo per i moschetti! Grazie, sei morto! Questo per ammazzarlo... Questo per ammazzarlo... Un aramo, c'è al sol... E poi aggare! Ai, ai, la testa mia... Ai, ai... Le spalle e il penno! Il peggio di padre... La voce... Oh mio Zerlina... Zerlina mia... Socorso! Cos'è stato? L'illigo è scenderato... Mi rupperò assai i nervi! Oh, poverettamente! Il deporello... Ma che diavolo che insomiglia a lui! Prudel! Non tentissimi con questa tua pazza gelosia... E ti ridurreste qualche brutto pasto! Dove ti due? Qui! E poi... Qui! E ancora... Qui! E poi... Non ti due l'altro! Adorami un poco... Questo pie... Questo braccio... E questa mano... Via, via... Non è gran fallo... Se il resto è stato... Niente nemmeno a casa... E pur che tu mi prometta... D'esseremente l'uomo... Io... Io... Ti faremo... Caro il mio sposo... Io...